siapa. Oke, bersama Cik Amada. Yes, yes. Akhir mata perkawinan. Asik. Katakanlah siapakah orang yang telah mendahului aku. Katakanlah siapakah orang yang telah mendahului aku. Andainya kau katakan sebelum perkawinan, takkan menjadi rasa penyesalan. Malam pertama ku dambakan telah berakhir dengan kekecewaan dan penuh penyesalan. Takkan terjadi perkawinan ini yang paling menyakitkan. Yang paling menyakitkan hatiku ini. Orang makan nangkanya aku dapat getahnya. Ku dapat getahnya. Katakanlah siapakah orang yang telah mendahului aku. Malam pertama ku dambakan telah berakhir dengan kekecewaan dan penuh penyesalan. Canda, sini dong. Bibi Kuwung. Makasih. Yang 50-an, 50-an ya 50-an. Apa arti tangisanmu? Makasih. Di depan panggung, apa arti tangisanmu? Di depan panggung, kalau dirimu tak suci lagi. Andai ku tahu sejak bercinta takkan terjadi perkawinan ini yang paling menyakitkan. Ibu, yang paling menyakitkan hati
Buat ibuku belum ya. Ini baru canda sama bapaknya aja. Sama pengantin sekalian. Katakanlah siapakah orang yang telah mendahului aku. Malam pertama ku dambakan telah berakhir dengan kekecewaan dan penuh penyesalan. Makasih mamaku atur nuhun. Canda makasih. Ibu makasih. Yuk kembali ke yang berwajib di belakang, silakan.